Biszkopcik ze mną jest. Ashley, Tak. I coś wam powiem, królik mnie gryzie. Tak. Tak, dzisiaj się ścigamy Forza Pinta. Tak. A może będziemy razem w grupie, bo mamy 2 czarne konie. Diabły. No. I tak, dzisiaj wam coś powiem. Dzisiaj byłam na mistrzostwach Jorvik, nie? Tak, biegłam, zatrzymałam się, byłam ostatnia, nie? Potem tak patrzę, nie? Nikogo nie ma. Ej, do ignora mnie dałaś? Dla ciebie? Tak? O kurde, to... Niechcący. A dobra, no to tak, biegnę, nie? A tak, patrzę, nikogo nie ma przede mną, nikogo nie ma za mną i tam byłam pierwsza, nie? Usunęłam cię z Igno. Okej, nie widzę cię. Mam cię znajomych. Czekaj, a ja co mam? Tak, jesteś. Gdzie jesteś? Z tyłu. O, jesteś, hej! Siema. No i tak, i nikogo nie ma, nie byłam pierwsza, tylko że nikogo nie ma i tak, była jedna dziewczyna, Regan, pozdrawiam cię Regan, przede mną i tak, nie wiem, no biegłam, prawie ją wyprzedziłam, no wyprzedziłam ją na końcu, nie? I tak, no przeskoczyłam przez samochodzik, ona nie pojechała skrótem, ja pojechałam skrótem, potem biegliśmy razem i byłam pierwsza, nie wiem jak to możliwe, ale widzicie, jestem medal, ja się nie chwalę, za dużo gadam bardzo. Tak. Tak, Ashley, może coś powiesz? O i tak, wymyśliliśmy, tak, myślimy o przezwisku dla Ashley, więc możecie pisać w komentarzach, jakie przezwisko dla niej by pasowało. Tak. Okej, dobra, pojadę sobie. Mówi się, by mi tylko królik nie naskoczył na nogi. Ona ma bardzo słodkiego królika, brązowego. Potwierdzam. Tak, brązowego i ma po drugiej stronie takie paski czarne. Słodki jest. Sweet. Tak, I to jest, gdyby co, to jest Stasia. Zobacz, co napiszę na pogadaj. O, wywaliła, bym ci napisała. Potem ci powiem po odcinku, dobra? Okej. Królik, nie dozwij, bo ktoś jeszcze otworzy i... To ty jesteś jak gój lele. Jo. Przepraszam. Pobiegajmy sobie. On nie będzie... Którą masz grupę? Jeszcze za 11 sekund. No to nie będziesz ze mną w grupie. Dlaczego? Bo ja już mam... Czekaj, tworzenie tworzenie grup wyścigowych. Ja mam bardzo straszne lagi, więc widzowie nie zwracajcie na to uwagi, że mam bardzo straszne lagi. Dobra, już sobie włączam cheaty. Włącz sobie cheaty. Razem w grupie? Tak! Hej! Ha, ciekawe kto będzie pierwszy. Już się boję. Oblałam się. Lol. Dobra, powodzenia Ashley. Powo. Powo. Dobra, ustawiam się. Ej, ta Mia, nie? To ona jest moją znajomą. Ja z nią ciągle jestem w grupie. Powo. Nawlam na laptopa wodę. O lol. Proszę działaj. A! Nie chcę tego. Para leci? Co? Para leci? Z czego? No z komputera. Nie. No to dobrze. Bo tak to by ci się już na maksa zepsuł. Jestem pierwsza z najlepszych. Cała mokra. Pierwsza. Czas off. No. Pierwsza. Tak.
fy. Mamy Hat w off. grupie bardzo dobry. Nic. No, napisała mi, co? Coś ci powiem, mamy 14, 11 i 13 level, więc małe szanse mamy. No, bardzo. Ja nigdy nie wygram. Nie, już jedziemy! Ja nie wyłączyłam tego czegoś. Jestem głupia. Okej. To ty? Nie, to nie ty. Hejo, dziewczyna. Jestem pierwsza! Serio? Tak! O lol, ja zawsze tutaj jestem pierwsza, prawie. O nie, kamień. Bo jestem 20, nie? Żal. Komp mi się zacina i dlatego. Chyba dlatego, że wylałaś wodę. Nie wiem, czy za to zacina na są. Mhm. Ja się boję! Bo ja się boję, że zahaczę i będę ostatnia. Czekajcie, ja teraz spróbuję to wyłączyć. Okej, wyłączyłam. Jaka ulga. Która jesteś? No pierwsza. A nie wygram. No nie wiadomo, może wygrasz, poszczęści ci się może. O 19. Dobrze, dobrze. Okej, jedziemy. Jestem pierwsza, no jak to możliwe? Ej, zatrzymały się dziewczyny! Który koń twój ma level? Mój? 8. Jezu, prawie bym wleciała w te dziewczyny. Znaczy w dziewczyny, tylko w tych panów, co nie można ich dotknąć. I ten samochód. Ale ominęłam ich bardzo dobrze. Jezu, ja się boję, że kurde jeszcze zahaczę. Ja się boję, nie! Ale mam straszne lagi! Zahaczę chyba. Nie mogę. Dobra, nie wygram tych zawodów, ale... Ja chyba też, bo zaraz zahaczę. Zahaczyłam, no wiedziałam! Biegnij, nie hacz. Już nie będę skakać. Królik ci kibicuje. Dziękuję. Dziękuję, króliczku. Nie graj, nie licz. Jestem pierwsza! Pierwsza! Wygrałaś! Tak! Jakie... Ej, widziałam cię! Daj mi medal. Nie. A ile masz medali? 0. Dlaczego? Nie wiem. Bo tak nie brałam udziału. Ja ciągle biorę. Kurde, walłam się. No i pierwsza jestem. A nie widzę ciebie. Jestem przy poczcie. A. Ała! Ała, walłam się. To ty chyba. Nie ty. Zaproszę cię do znajomych. Nie? Znaczy do znajomych, Boże, do grupy. Nie, na razie nie, bo ja uczę. Jezu, mam straszne lagi. Okej. Tak, królik. Okej, zakładam medal. Gdzie ten medal? Tu jest. Okej. Czekamy. Załóż ten medal, pokaż. Założyłam. Gdzie jesteś? Pokaż, jaki ładny jest. Gdzie jesteś? No, na tych zawodach. A to jadę do ciebie. Przerwę.